Tay, tay. Oh, umubong. Ano na akong bagong batos ron? Bagong handler. Sugatin bata, tataking kalipayan. Pag-ampo nga kanta ug sayaw, kan santo ninyo kadihin kalinaw pinta. Sige, didi yung camera, didi. Yan, yan, sige, action. Sige, acting lang, kita nga to. Hindi ka tumalikod. Kunyari may kaaway ka. Yan. Good. Mahurot, bebe. Action. Sige tayo. Sige, kana. Sige patay. Sige patay. Kana. Sige patay. Sige patay. Usa may patay. Usa may patay yun. Pintados, kauswaganhan, kabataan, kalinaw, kakalibutan, pag-ampuhan. Viva Señor! Pakitang hipon. Pintados, kauswaganhan, kabataan,
Maupay nga patron, maupay nga patron, Tacloban! Uy! Anay daw? Baka naikong na siya kumanok. Oh no! Kita kamera. Action lang. Kuha igawas-gawas tim kamot. Yan. Sige. Iyak-iyak ka na. Alright yan, no? Sige tay, sayaw. Sige, pwede ka magtawa. Sige, nagulit. Ah! Kita yung purpang.